22nd of September 2024. 22nd of September 2017. 7 years gap, 7 years time. We dey still remember this particular day. Wetin be the significance for this day and how important this day e dey for the life of the liberation struggle of the people dem for Southern Cameroon? When La République be don catch, kidnap people dem, abduct people dem, do kind kind thing, kale kale, when struggle dey heat, when the people dem rise, dem talk say never again. Wetin La République do na say dem use their force, intimidation tactic for suppress the voices of the people dem, the legitimate cry, the plight of the people of Southern Cameroon. La République, e use force, e use their so-called B, their so-called rapid or whatever occupational force dem wey e be dey available at that time and even now wey dem still dey for ground zero. But mami and papa dem, pikin dem no know place wey some of their brother dem dey. Mami dem no know place their pikin dem dey. Family dem no know place their people dem dey. One dem wey dem don lost, one dem wey till today, till today, some people dem dey wey since wey dem be disappear, no man no know place wey dem dey. Yes, because of this struggle. So by that time, we be get the governing council. The governing council wey e be get the chairman wey be na President Sisiku Ayuk Tabe Julius. Na yi e be call, e come outside, e come talk on behalf of the other collaborators dem wey dem be agree say dey so make 22nd September, make mami dem dress in the Takumbeng attire. Na why that wey till today, we dey remember this date. We recall this day say the Takumbeng Day, the Takumbeng Day. Now, the Takumbeng Day, wetin be Takumbeng, first of all? We know say Takumbeng, no be any kind person dey comot Takumbeng. Takumbeng na that kind, that mean say you see big mami yi nakedness, you understand? E dey throway you na bad luck for tell you say the thing don pass yi power. E no get power for fight. But wetin e go do na say e go use nature, then e throway you bad luck. Na so Ekelebe dem be carry bad luck so plenty on that day. The entire Ambazonia, na mami dem be lead this march, this peaceful protest wey be take place on the 22nd of September 2017. People dem march. Dem march, dem no go for any colonial office, dem no go for any colonial DO or colonial SDO or whatsoever governor or whoever. People dem march, dem go na for palace dem. Dem go for kind kind palace dem. We see wetin dem call am say a mammoth crowd. A crowd wey e be comot, e be heed to that call of Sisiku Ayuk Tabe in 2017. People dem be comot and carry till today. This date e still dey right inside we and we remember am. The Takumbeng Day, the Takumbeng Day. Now, wetin be the importance for it and how far this day don affect the life of this struggle? And wusai Takumbeng dey today? I dey come for this one na for talk for our mami dem, our sister dem, our auntie dem, our friends dem, and our people dem wey, women dem wey dem dey for inside Ambazonia, wey dem dey or dem belong to the group wey dem call am say Takumbeng. Now, Takumbeng na every woman wey na Ambazonian woman, because whether you like am or not, this struggle don affect you as a woman. Because na pikin dem, me, na woman born me, na woman born you. All that soldier dem for ground so wey dem hold stick, na woman born dem. So woman dem dey bear the highest brunt for this struggle, dem dey hear the highest suffer. Because na their pikin dem wey dem dey fall every day, na their pikin dem dey suffer every day. Na woman dem, wuna dey see am say for some community dey wey na woman dem sef dem dey even go dig grave. If you imagine, e no easy, my brother, my sister. So we go tell our mami dem say, ashia, we go tell dem say thank dem. I dey come this time for tell all woman dem for inside Ambazonia say thank wuna for wuna sacrifice. Thank wuna for wuna sacrifice. This one na a special presentation. Today na Takumbeng Day, 22nd of September 2024, 7 years after wey wuna be start this date. This date, e don be written in bold, in capital letters for inside the history books of Ambazonia as Etako-Mbang Day, and wuna place dey. We know a lot of women dem for inside Ambazonia struggle wey dem dey do their best for ensure say dem push the struggle for front, the struggle continue for dey go forward. We also know women dem, we also know woman dem for inside Ambazonia struggle wey the woman dem, dem don cause we a lot of problem, a lot of havoc. We know woman dem wey dem don thief money, dem don talk lie, dem don do kind kind thing, bad bad thing dem. We know all this one. But we dey come this time for talk say woman dem wey dem don contribute positive for this struggle, wuna place dey. Today na Takumbeng Day. Now I dey ask wuna, I dey ask you wey you be woman wey you dey watch this video now say, wusai that Takumbeng dey? Because some group dey wey dem call am say Takumbeng, wuna Global Takumbeng, wuna whatever Takumbeng. That mean say this group of women dem na women dem wey dem decide for come for continue that, for push that move, you know, for continue that work, that call wey President Sisiku Ayuk Tabe Jr. be make am that day, for remind wa women dem, for remind wa girls dem, for remind everybody, you know, say dey so we get a Herculean task ahead of us. Wusai the woman dem dey? E go shock wuna. E go shock wuna say this same group wey dem call am say Takumbeng, they are divided. You dey hear say Takumbeng, na this man be chairperson, na this one be chairperson. Why all these things? Women dem get for be na the people dem wey dem dey unite this struggle. But some women dem don decide for be na inside the one dem wey dem dey divide the struggle. It's not correct. We are looking up to you people as our mothers. That's why we keep on telling you people that thank you very much. Courage, courage to you people. We are still looking up to you for the things that you are going to do in the name of Ambazonia. If any person dey suffer for inside this struggle pass, na woman dem. Na woman dem, because all we na woman born we. That pikin dem wey dem dey ekelebe dey kwara dem on a daily basis, na woman dem, na some mami dem, mami their pikin dem. So my brother and sister, today na Takumbeng Day. I dey also come for throway the one like a talk wey e touch wa mami dem, wa sister dem, wa aunty dem. I want am make e touch their conscience dem say, wusai that Takumbeng movement dey? Wusai that Takumbeng movement dey? Wetin dey happen? Woman dem, wuna ever like to talk say wetin wey man pikin fit do am, woman fit do am even better. We never deny. But wusai that unity dey wey woman dem don build am? Women are supposed to be builders, nation builders. Because na wuna dey make sure say pikin don chop, wuna dey make sure say house dey in order. Pa don go outside for go find money, for come see how wey dem fit pay one or few bills dem. Now, I never talk say woman their place na for kitchen. Wuna no misquote me, because some of wuna dey wey wuna own, e no easy for wuna. We no pick on Fabiano now. So I dey simply talk say woman dem, we dey look up to dem. Na our mami dem. We know say mami dey ever get extra love and care for yi pikin dem pass any other person, because na yi carry yi for inside yi belle for 9 months. I dey beg wuna, my dear mami, aunty, sister dem for Takumbeng, I dey throway salute for wuna. Wuna ashia for work. We thank wuna for the effort wey wuna dey put am. We pray say make God continue for give wuna wisdom, so that wuna go even, wuna unite we dem more. Wuna unite we dem more. Wuna make sure say wuna do a lot of effort dem wey go bring Ambazonia dem together than for separate people dem apart. And I hope say this message e clear. We dey for here for push am as we waka small small. Nobody no be perfect, but make wuna know say as women wey wuna dey, wuna get the high responsibility. Na wuna dey sleep with that man pikin dem wey dem dey cause havoc for ground zero. All that man pikin dem wey dem dey give bad bad law dem for ground zero. Wuna, some of wuna woman dem, na wuna dey sleep with their back bed. Wuna fit change am. Wuna fit change the situation. My name na Fabiano Dey Go. I'll see you again for next update, and happy Takumbeng Day. As we dey remember our people dem, we dey remember this particular day, we know say dey so we get a Herculean task ahead of us. Come rain, come shine. Freedom we seek, freedom we shall get.